Unammisut malinnaaffigisagut tassa muminnermi oqaloqatigeereerlutik arsaqqinnassaminnut piareerput. Mumilernermi kalaallinik isersimasut Ivalu Bjerre, Katrine Mikkelsen, Nivi J. Petersen, Ane Sofiannguaq Frederiksen, taava aamma Nukaaka P. Lyberth silarnerup killinganiippoq, isuatungerpiaaniilluni Aana Bibi Knudsen. Aamma Nivi Fly, unammisimannguatsiarmat uani assimi nuisanngikkaluarluni ikani ilisarnartorujuuvoq Maja Motzfeldt Skovgaard. Suu. Paarlatsissamaatit akornanni nikorfasoq. Imaluunniit isiliivissimanerpoq, tassami muminnissamut minutsit marluinnanngortut kalaallit minutsini marlunni anitaasortaqarnikuugamik. Anguinnaaranguaq kalaallit arsartui tamakkersinnaanngussapput. Tassa målit arfinillit siuaqqagaluaramik minutsini marlunni anisitaaneq kingunerlulaarpoq. Målit nikingassutaasut pingasuinnaapput massakkut. Kisianni tassa aallartikkamilli taamaalisaqattaarput. Qanilligaluartarlutik kalaallit siuarnerusarlutik. Kukkuluttornerit annikinnerpaasinnaappata katakkiartuaarujoorsinnaarpasikkaluarpaat. Ane Sofiannguaq Frederiksen titarneq qaangerlugu tummarpoq. Aallartinnermissuut tununngakannerlutik kalaallit assersuineq mumereernermi aallartippaat. Uani aamma kukkuluttuuteqarput. Målit inoqanngitsut. Anisikkallarlugu arsarmat taanna Nukaaka P. Lyberth uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Soorluuna ingerlaannaq atorunnaaraat marlunnik titarnerup killinganiittoqaleraluaramik Pariisimeersut. Massakkut ataasiinnarmik titarnerup killinganiittoqarput. Maja Motzfeldt Skovgaard maannakkut kalaallinit målinik isersimatinneqarpoq. Aamma assiilluarluni kisiannili qaangereeraat tunuaniit ajassisoqarsimasoq dommeri ussersornermiut takutinnguatsiarpaa. Qujanartumilli minutsini marlunni anisitsinermi una kinguneqanngilaq. Suu. Straffit marluk Nivi Fly ussernikuuai. Uanili franskit isertitsipput. Tassa dommeri aamma imaluunniit maleruagassat sakkortulinikuugami, sanianiit ajattaanerit taakkua kinguneqartinneqakkajuttarput massakkut. Siullermik immaqa sakkortunerulaartarnikuugaluartut. Ivalu Bjerre isertitseqqippoq. Tallimassaa uani unamminermi isertitsilluni. Arsarluaqaaraasiit. Suu. Assersuilluarput. Nukaaka Lyberth assersuinermi aamma pikkorittarami sulilluartaqaaq. Isumatungerpiaaniit isertitsipput. Målit nikingassutaasut pingasoorusaartuarsinnarput. Dommerit pillatik soorlu kivinngilaarami kivippaat. Aila Bibi Knudsen. Nivi J. Petersen. Ivalu Bjerre. Måleriartariaqarpoq. Isertitseriartariaqarami maannakkut. Uanili Nukaaka P. Lyberth uterluarpoq sukkasuumik saassusserialeraluarneq akornuserluarlugu. Nukaaka maanna Danmarkimi najugaqarluni Silkeborgimi unammeqataasarpoq. Ukiut kaajallakkiartornerani aamma unamminerit amerlasuut aqqusaaramigit taanna pissarsissutigilluarsimarpasippaa. Sukkununa aamma asserluarpasikkaluarami. Aap. Taamaalillutik målinik ikiassutaasut marluinnaalerput. Aamma soorunami una målimiittuussunut pissarsiaqaataassooq arsartartut allaanerusumik isertitseriariaasillit uani unammivaat. Jaa. Aila Bibi Knudsen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Eqqartuleruttorlugu una isertitseriariaatsit allaanerusut målimiittuusut uani misigigamikkit taama ingerlatiinnavik Nukaaka P. Lyberth isertitsivoq. Isertitseriariaatsinik assigiinngitsunik misileqarneqarnertik aamma målimiittuusut pissarsissutigilluarsimaniassagaat. Suu. Una tamalaat unamminerani målimiittuusut apeqqutaasaqigamik aamma kukkuluttorput. Aamma isertillugu. Målit nikingassutaasut marluinnanngoraluartut sisamanngoqqipallapput aasiit. Aap. Aqagumut uku sungiusaasuusut paasiniaaffiginialaarumaarpagut. Suatungerpianiit isertitsipput. Una unammersuarneq qanoq atorneraat. Aap. Ila naatsorsuutigivara sungiusaatitut misileraaffittoq. Aamma aallartikkamilli arsartut tamangajammik immaqa isereerput kalaallit. Paarlaasaqattaartupilussuupput. Periarfissatsialaat takussallugu aamma misissuataassallugu kikkut naatsorsuutigineqarsinnaanersut. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat. Kalaallit strafferlutik isertitseriassapput, straffi ataaseq Ivalu Bjerrep isertereerpaa. Unali iluatsinnagu arsarliit tigoqqippaa. Strafferlutik isertitseriaqqittariaqarlutik. Tamatumuuna kinamita? Nammineq sioqqilerpaa. Paasereerpaa suat tungaanut tigortussaanagu. Soo. Isertillugulumi. Ivalu Bjerrep uani unamminermi isertitaasa arfernat. Aamma takorusunnarsinnaavoq Aila Bibi Knudsenip silataani qeqqani imaluunniit bakkimi, GM-imi aamma takuarput silataani atorluaraat K-33. Maja. Maja Motzfeldt Skovgaard assiilluarpoq. Aamma isertitseriarnissamut tunioraanniarnerat Aila Bibi Knudsenip akornusersorluaramiuk, titarnerup killinganut Nukaaka P. Lyberth isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. Illuani isertitsinngimmata illuatungaani kinguneqartippaat. Suu. Minutsit kingulliit marluk pingasut arsarluaqaat kalaallit. Tassa aqagu kalaallit unammeqqittussaapput. Aamma Maja Motzfeldt Skovgaard toraanginnavillu isertitseriaraluarput. Kingusinaarfigilaarlugu. Teqeqquani ajunngitsumik tunniuppasikkaluarpaa akunnattuulaarpasikkami. Suli uani unamminermi pisoqarsinnaaqaaq, målit nikingassutaassagaapput kisianni piffissaq suli sivisummat qanorluunniit pisoqarsinnaavoq. Suu. Sissimanngitsoortillugit isertitsivoq una assersuisut tigusariaqarpasikkaluarpaat. Suu, piareersimanerussapput. Ivalu Bjerre isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Narsarluaqaaq. Ilaani. Siorna killinga tunniullualaavippaa. Assersuinermi piareersimanngitsuullattaalaarput. Noah angunniunnissat qanormita inissisimappat? Tassa una ukua Amerika Avannaamiut Caribbeamiut kattuffiit ilaatigut Qaqugorpiaq ulluliiniarnera taanna nalorninartoqallattaasarami. Kisianni kalaalliarnat ilimagineqarpoq decembarimi angunniukkumaartut. Nukaaka P. Lyberth isertitsivoq. Tassa periarfissat atorluaqattaaginnavippai. Suu. Nukaaka Lyberthip. Siorna killingani aamma inissaqartoq. Tassanngajaat qujanartumik takunnginnamiuk. Angutit maani aallartilaarpat angunniutissapput, taava arnat ilimagineqarpoq. Immaqa decembarip qaammataani. Angunniutissat kisianni aamma siornatigut takusaqarparput unammiffissami aalajangiisoqareeraluartoq. Ukua aamma siornatigut Pan Ammertoqartaqallarmat Brasiliakkut Argentinakkut peqataaffigisaannik. Taamanili aamma ulluliisoqaraluaraangat taava ilaannikkut piffissaq qanillilluinnartoq allannguisoqariataartarpoq. Suu, tassa. Aamma suli taamaappoq ukunani Amerikap Avannaani Caribbeamilu assammik arsarnermik aallussisut nunat kattuffiat PATH imaluunniit NOCA taanna unammersuartarneq. Taanna ingerlalermalli aamma tamanna takuneqartareerpoq. Suu. Ilaatigut aaqqissuisuujumasinnaasunik pissarsinereertoqartarami. Kisianni ilimagineqarpoq Canadamiut aaqqissuisuujumaarput. Tassa arnartagut periarfissagissaarnerusutut taasariaqarput angutininngaanniit, angutit nuna ataasiinnaq ingerlaqqittarami nunarsuaq tamakkerlugu unammersuarnermut VM-imut. Tassani arnat periarfissagissaarnerupput. USA angutini massakkut arsartugissaangaatsiarput, nunat assigiinngitsuni arsartoqarlutik, taamaattumik angutit soorunami aallussilluarnermi aamma anguttoqariasaarsinnaavoq, kisianni arnartagut neriuuteqarluarnaqaaq aamma. Strafferlugit kalaallit isertitseriarneranni Ivalu Bjerre isertitsivoq arfineq-pingajussaq isertitsilluni. Aamma angutit maajip qeqqani. Aila Baby Knudsen isertitsivoq. Angutit maajip qeqqani USA-mi angunniutissapput, taava arnat tassa pilersaarutaavoq decembarip aallartimalaarnerani Canadami angunniutissasut. Tassa eqqaariikkattut allanngortoqariasaartarami. Suu. Ilaannikkut aamma sumiiffii soorlu ataasiaq USA-miittussaagaluarluta Mexicomeeriasaarnikuuvugut. Suu. Angutini. Siorna killinganiit iserteriartik. Yes. Iluatsinngilaat. Andrea Heilmann maanna aamma isersimaqataalerpoq. Siorna killinganut Aila Baby Knudsenip Nukaaka P. Lyberth tunillualaavippaa. Aamma uani Aila Baby Knudsen misilinneqarpoq. Saa. Maja Motzfeldt Skovgaard assiilluataavissoraluarpoq, straffertilli isertitseriassapput. Soorluuna tunuata tungaanut Aila Baby Knudsen misilikkaat maannakkut. Suu. Tassa pisinnaalluartoq. Aamma inuusuttuni immikkuullarinnikoqaaq uku. Assut. Inuusuttuaqqani piginnaasaat ersarinnikoqaat. Massakkut arnanut appakaateriikatapput. Suli aamma peqarpoq. Tungaanummi aallaraluarpoq. Suu. Ersarliiserpoq. Inuusuttut massakkut nunatsinni aamma angutini. Aap. Neriunaatilippassuupput. Ukiut qulit tulliuttut qanoq angusaqarsinnaanerput taanna pissanganartorujussuuvoq. Aana Pipi Knudsen. Ajunngivissumik. Suu, tassa aamma periarfissaqaraluarpoq. Assersuisunut perianngitsoortilluaraluarpai. Tassa nunanut allanut unammisartunut taanna inissisimaffik aamma inissisimaffigikulanginnamiuk. Misilerakuttoorniarlunga aamma periarfissatsialassuaq. Titarneq tummarneqarsimavoq. Ivalu Bjerre. Maanna natermut arsaq tutsiallalaarlugu. Suu. Aallaqqaataaneerunik. Ulapilingajavik. Suu. Qangami. Sukkassuseq aamma aqussinnaasoq. Sukkassuseriniartariaqaramikku. Suu. Målit tallimat aamma siuaqqapput. Kisianni Jakob Larsenikkut misileraanera tassa nersualaagassaavoq aamma periarfissillugu arsartut ingammik målit taamatut nikingarujoortut misileraanissamut periarfissaqarluarput. Janni Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. 3 metertarfimmiit arsamik aallartitsissapput. Soorlumi Jakob Larsenip angutini aamma aperineqarnikuugaluarpoq. Aap. Taamani Nykøbing Falsterimuusoraara sungiusaasuunerata nalaani. Taamanikkullu liigarlutik, qaffasinnerpaaq qallunaat nunaanni sungiusaasuugami. Taamaattumik massakkut politikkikkut aamma sassarnikuuvoq. Suu. Imaattoq. Suliuaannartuugami tassa taanna ulaperujoortuarpoq. Tassami kalaallit arnat nunanut allanut unammisartut angutillumi målmandittuusunut immikkut sungiusaasulerlutik ingerlalernikuupput. Suu. Avalassimasuinnaanngitsut målmandittuusut ilanngullutik aamma unammereernerup kingorna isiginnaagassineqartassaajunnarsippput qanoq iliortoqarsimaneranik, qanorlu iliortoqarsinnaaneranik. Suu. Tassa. Dommerit allat tikivippaat. Målmandittunut sungiusaasoq Ulrik Winther Hansen, taanna ila 2003-mi angutini aamma nunarsuaq tamakkerlugu unammeqataanikuuvoq kalaallinut. Suu, 2001-imilu. 1-imilu. Minutsit 17-issaat maannakkut ingerlavoq. Parisimiut isertitsinngimmersulerput. Titarneq sioqqullugulu assersoramiuk. Taamaattumik straffertinneqanngilaq. Ikinnerugaluarlutik ajunngivissumik assersuipput. Ja. Isuatungaaniit isertitseriartartut taanna franskit aamma nunanut allanut unammisartuinnaq taanna takusaqarpoq. Isuatungaaniit uku isertitseriallaqqissoqartartut. Målimiittorput angeruttortoq. Suu. Qulaappaa. Team timeout. Kalaallinit piumasarineqarpoq. Isiginnaakkagut nuanneruttormat piffissaq sukkaq. Suu. Aajuna. Mumereernermi unamminermi piffissaliunneqartoq kingulleq. Qeqqa qaangereerikatallugu team timeout piumasarineqarpoq. Aamma una aqagu unamminissaat Canadamut unammineq taanna nalunaaqutaq pingasut qaangerlugu tanneq tallimanut aallakaatitsilluta aallartissaagut 15.25. Tassani kalaallit Canada unammisussaavaat. Nunarsuarmi pissartanngorniunnissamut anguniunnermi decembarip aallartilaarnerani pisussatut pilersaarutaasumik Canadami kalaallit unammisussaavaat. 2023-mi kalaallit Canadamut unammipput. Aalajangiisuusumik VM-imut anguniunnermi. Sassasinnerullutik franskit assersuilerput. Tassa aqagu unamminissaat immaqa sakkortunerussaaq, immaqa misilerartinnerussapput tassani. Uku Parisikkut kukkuluttoqattaarami aamma malunnartumik. Qujanartumik siulliullugit unammigaat. Ivalu Bjerre isertitseqqippoq, uani unamminermi qulingiluassaa isertitsilluni, kalaallit måliinik tallimanik siuarsimaqqilerput. Minutsit 12 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aila Bibi. Titarnerup killinganut tunniullualaarpaat, qujanartumilli iluatsinngilaat, taama målimiittuusup attorsimanngimmagu. Sinaaniit kalaallit arsaq aallartissinnaavaat. Arpalersornissamut inissarsilluariarpat uani unamminermi Aila Bibi Knudsen ungasiani isertitseriartoq aamma takulaarniassagipput. Suu. Aana periarfissaq. Tassa. Aatsaat. Kissaatigisat ingerlapput. Tassa. Aamma pingaaruteqarpoq, taamatut ukiukitsut ilaatillugit misileraanissaat, kukkusinnaapput ajunngilaq. Suu. Una imminut upperinermi allaanerusarami nunatsinni ilaa unammisaqattaarnerit taavalu aamma nunanut allanut unammisartuuneq, imminut upperineq tigunissaa taanna pingaaruteqartorujussuugami. Taamaattumik qujanaqaaq misilittaraat. Ka. Ja. Ivalu Bjerre. Aamma titarnerup killinganiit Nukaaka P. Lyberth passip ikiorluaramiuk. Suu. Assersuisut marluk pisarigamigit. Måli arfinilinnik siuarput. Tassa muminnginnermi måli arfinillit siuaqqanikuupput. Unammineq siulleq ajorisassaanngivippoq. Ilaana. Anja Heilmann saassussinerinnarmat maannakkut atorpaa taama marloriarluni minutsini marlunni anistaanikugami. Taamaasillugu assersuinermi atorneqarsaannguatsiarpaat. Aila Bibi Knudsen. Ja. Assersuisup sumi inissisimanera takulluarlugu inissarsiupallalluartorujussuuvoq. Tallimassaallu isertitsilluni. Ataasiakkaat takutitsilluartut uani unamminermi kalaallit takuagut. Suu. Aammali aamma isersimaqataasut allat iliminnut ikiuulluartorujussuullutik. Ui. Unali iluatsinnagu tigoqqissinnaannginnamiuk assakaatilaaginnarpaa. Isumatusaarpoq aamma sinaaniit tigoqqikkaluaruni ilaa atornerussassagami. Suu. Sinaatigut aniartortoq taanna utaqqillualaaginnarpaa. Immikkut paarilerpaat. Andrea Heilmann. Iluani. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarpoq. Kalaallit strafferlutik isertitseriassapput. Ivalu Bjerre. Iligiittut imminnut tungujukkiartorlutik ingerlanerat massakkut VM-imut anguniunnissaq taama ungasikkallartigisoq eqqarsaatigalugu takulluarnarpoq uani unamminermi. Suu. Oh. Måli qulaallugit. Aap. Maja Motzfeldt Skovgaard assiilluarpoq. Siullermeerlutik periarfissaqarput måli arfineq-marluk siuarnissamik. Janne Christiansen alloqarpallaarpoq. Minutsit arfineq-marluk sekundit 30 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Ajugaanissamut kalaallit arnat nunanut allanut unammisaq periarfissaqarluarpoq, aamma franskit kukkuluttorput. Nukinguteqaratik piareersarujoorsinnaapput periarfissap takkutivinnissaanut. Assersuisut sassasittorujussuuvoq massakkut. Uani ersinnginnami naluara Aila Piipiunersoq imaluunniit Ivalu Bjerre assersorneqartoq. Aila Piipi aningallarnikuuvoq. Aap. Tanja Christiansen isertinneqarmat. Massakkut arsartut ataaseq peersinneqaqqavoq sassaqqaffigalugu. Tanja Christiansen isertitsivoq. Aamma iluatsittutut misigisaqarnera uani pingaaruteqarpoq. Suu. Ulluni tulliuttunut suli marloriarlutik unammissapput. Aqagu Canadamut taavalu arfininngorpat peqatigiiffimmi aamma franskimi, Parisiminngaanneersumut. Titarneq qaangingaatsiarlugu assersuisoqarpoq. Maja tiguleqaa. Ja, ala. Takanunga talerpiata tungaanut straffeqattaarput. Minutsit tallimat sekundit 40 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Suli immikkut paarsiuarsinnarput, Ivalu Bjerre aamma arsarluaqigami. Anja Heilmann. Appakaalluaraluarpoq. Strafferlutik isertitseriassapput. Tanja Christiansen isertitseriartinniarneqarpasippoq. Minutsit tallimaannanngorput. Piffissukkaq. Suu. Oj. Minutsingilaarlugulu. Tassa Nivi Fly arsarluarnikooqaaq aamma. Aap. Qularnanngilaq aamma Maja unamminerit tulliuttut arsartariaatsini immaqa tigulluariaannaavaa ullumikkut. Jaana. Tigusillattaavormi. Aap. Kisianni suli pisinnaasai takoreernikuuagut GM-imi annaassisaqattaartartoq. Tanja Christiansen, nunaanut inissilluaqalugu, aamma sakkortugami. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Kalaallit unammisartuini isumalluutigineqarsinnaasut amerliartuinummut ataasiinnarmut ila eqiterutsinnagu isumalluutaaneq. Aap. Naligiittut naammassinnissinnaanngoriartuaaq taanna saassussinermi isertitseriallaqqissut. Arlaat iluatsinngippat allat aamma iluatsittumik isersinnaasut straffertariaqarput. Straffi arlaqarput. Suu. Andrea Hallmann. Isertillugu. Isertikkami immaqa oqarfiga voilà. Andrea Hallmannip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Franskit nalunaaqutaat sukkanerulaarsimagunarpoq. Naammassilereerikatappoq. Tanja Christiansen. Kingulliit marluk qulaatigoorlugit tamatumuuna atsinnerusukkut. Una aamma Tanja Christiansen nunatsinni pissartanngorniuttoqarneq takuarput. Isertitseriartarfik ataasiinnaanngitsoq atorlugu isertitseriartarami. Suu. Måleriallaqqippoq assut sakkortuugami aamma. Pilunnguaq Rosing Wiele isertitsivoq. Uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Aqagumut qilanaarnarpoq assut Canada. Ilaana. Unamminissaa taanna immaqa imatut oqaatigalugu assiliaq piviusoq takujumaarparput aqagu. Suu. Imaassinnaavoq aamma taarsiinnginnerulaartut kalaallit, nassaariniarnerullugu kikkut isersimaqqaartuussappat. Pissanganarpoq qanoq pilersaaruteqassanersut kalaallit. Aqagu nalunaaqutaq 15.25 Canadamut. Taava aamma arfininngorpat nalunaaqutaq 15.25 Grebe Ang Valois. Kalaallit unammisussaavaat. Kisianni uani ajugaanissaq qularnarunnaarpoq. Aa, ilaana målerpassuupput, målit 36 sulilu periarfissaqarlutik. Immaqa assersuineq iluatsinnerulaarsinnaavoq. Ja. Maria Lukassen isertitsivoq. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsilluni. Målit arfineq-pingasut kalaallit siuarput. Tassa timersortarfissuarmiit assi nuisasoq kipisipallattaramikku unammineq naammassiniariartoq, dommerit sikkerniariarpat. Tassa qujasariaqassaagut. Nuuna Maria Lukassen isertitseriarnialersorlu dommerit sikkerpoq, kalaallit 37-raarput, Parisimiut 29-raartut. Takanna soorunami ajugaaneq nuannaarutigineqarpoq. Neriuppunga paasigaat. Isinnguit mikimmaat tuppallersartarpaat. Kisianni uku aamma franskit tassa kalaallisut ilikkajapallattartut. Aa. Franskit nunatsinni najugaqartartut. Arsarluarnerpaaq nalunaarutigineqalerpoq. Nalunalaarpoq kinaasinnaanersoq. Ivalu piareersariaqassaaq. Aa, tassaagilluunniit. Qasseraarpa qulingiluat? Suu. Imaluunniit qulit. Quleraarpoq. Kalaallit unammineranni ullumikkut aamma takutilluaqisoq Ivalu Bjerre. Arsarluarnerpaatut toqqarneqartoq takoreeratsigu taamaasilluta qujavugut ullumikkut. Kalaallit Arnat nunanut unammisartut. Peqatigiiffimmut Paris Sports Clubimut unammineranni malinnaaqatigisinnaagatsigu taquagu nalunaaqutaq 15.25 aallakaatitsinerput aallartissavarput kalaallit Canadalu unammilerpata unnuk naalluarisiuk aamma ullut tulliuttut Kalaallit Arnat nunanut unammisartut unammineranni malinnaaqataalluarisi. Yo, if I could do it, then why can't you? Get up and make it work. Ain't no way that I'm sitting around. It's now or never, I'm picking it first. You can't tell me that I won't make it. Knew that I had the skills since birth. Grinding, came out the mud like Roddy. I had nobody, I came from dirt. Still came fuck, I put in the work. Painting a picture when I write lyrics. Don't call me a rapper, I'm really an artist. This weren't by chance or luck. I took one shot and I hit my target. I'm not even yet in my prime. I'm not at 100, yeah, I'm still charging. They don't wanna see me win, but I know in the end I'm winning regardless. Sleepless nights, I was up in the stew, up in the booth trying to make me a hit. Even when I was feeling low, man, I kept